Kadom nili kaching hon nai Karbi Anglong arat. Nali tum chini lo Karbi Anglong ar lo pregjam tomon lang lo nagi japen. Penaan atum cepajok tekisi alang litum a victim cemando. Athe alang litum self control kawe pena jok. Alang litum a brain kopi make mata la sorting se alang litum claim pon ham det. Alang litum a methang a brain mate a mind che control tek thedet. La supena jok si litum sarmar sarpimar atomon lang no. La pente litum non head jong thek ponong lo mate arju ponong lo news media long adhek oviki mitum Karbi khai anong nam pajuno tum samedo nili kaduk we pan nili jong nam de mon samela adhek atum iltum a phai same news pen same long pon lo 432 ane ke le edlu all Karbi Anglong silitum chini pon lo la sipini a video bang nili new generation youtube mansi bang so video panong pon lo youth mate riso e jang akai la ke litum pangbar de ta hingnu ne sport bike mate sport car pen athe riso jang akai la kya oktung chit la pente kangtang nai apor sport bike kichat o joini si accident a phai ong muchat athe alang litum penang binung break tumte son tak tak si litum riso jang akai stame life break jong si litum tumte pulo tangte litum ke accident ji litum a chance thepi litum riso e jang akai hut litum pregjam attemptation litum phopho mate dodo bon same litum smart pig nangji litum chini nangji mentusi bangso a life break bang litum khang nangji ma pui litum chini break nangji kalilo pulotang ti litum kon natong litum kibir pune litum chiputek the nili kaike son eson atumon litum ben chethan pon ingtu chengche aprang litum han tuning rilo nalitum jongsi bangso channel along akimilang pulotang te nalitum subscribe vektha lapena subscribe tang lapenda nili video kelang vera tumhan nili ning aklong pen akiro pilo chengpon nang inudari so kecheng si a interview alang li unpon no lapenda final interview mate kipadu si interview alang li company a director long si alang li interview enampo pu si alang li damlo lapenda hadak alang li office along lelo lapenda labang so ari so ke porhi a details an alang li langlo lapenda alang li thekponong lo alang li ke pas me pick director abang labang so ari so panar julo nangli aprang lo charlie bom mahud konade scholarship long ma bate komane nangli phanang graba bang doma pusar jilo labang sorry subang chithagdun lo ave lapende director bang puthor arju chulo kumat sing te school fees amukhana gitu pilo alang li chithagdun lo nilipo lapende nili pai si kado kabe office lapen kinang je son an stamina order dunlo pusalang li chethan lo lapende director bang arju lo ate nangli pai nangli po kopisi claim lo ni pusarjulo alang li bang thaklo peri ki chok asai si nili pai pe nili pom ye claim bus alang li thaklo bangso director bang pulo nang li ri na paklang thap lo lapena la bangso ri so alang li ri che paklang lapente la bangso director alang li ri lang lo thang natta ada kawe lapente nai bong bang lang mission la si director bang la bangso ri so panarjulo nang li hema sai nang li po nang li pai long sai cherabdun ma pusarjulo alang li pulo cherabdun de alang li puthor arju thila ko people lo blo bangso riso thagdum lo nilipai nilipo niliphan nangipu lole chelang pam menon pusi nilipai nilipo nangpu amma nilipan thang asai ta niliphan hem toite uselang li che thagdum lo bangso riso marban bangso director bang pulo nili naliphan eson alam tuning rilang busi lapende bangso director puthot puthulo nangli hemdam ra nangli pai nangli pu ari nangli venam tha chamnam tha busi pulo labene labang sorry so sitami mang haglo hala bang so porhut kopi pod ma puse alang li chini une delo bon same alang li han bang so director pulo nang li penap por puthot bang thunon labang so sai claim nam ra penap puthot bang thunon pusi pudon la se alang li hem nam lo labende alang li pai pu phan pulo pai pen pu nang ri nang wen lang puse alang li pudam lo labende alang li pai pu same men ma tha prekdak lo themane kai ke same la son ke alang li supu bang ning je pin lang bolse malang litum to chok pusi alang litum aris tame chehodai lo lapende labang so ari so alang li keven pangcheng lo alang li ven pijo lo alang li bang so ari so alang li pu pen pai phan ari ven bom unu hahut bang so ari so ame kri bu proof lo athe alang li pai lapen alang li pu ari lake ang pram saide ame ang pram saide se alang li theglong lo lapente tharnam lablok alang litum sai ki claim ong apot lapente alang litum aris name alang litum kachidulo athe alang litum ke sar ki kriya porsi nangli bomlo labang so alang riven bom hut so dakriti lo athe hadak amek sitame ke cheman sitame dolo athe kai ke ani wang
peri ke chok ningkan ko ane labang so ari so phan bihek pen loge pacharli alang li tu bang peri ke chok pen loksi alang li phan school padun lo bang so ari so sistame alang li am make prang lo je labang so ari pen si alang li phan bihek pen alang li phan lana lo la pen school padun lo pacharli lo kai ki se me cholang ni bon se me sorni theklong lok pen alang li sistame jijin so piglol se alang li same ame kribu proof lo halabang so jo apo apai la pen labang so ari sumar alang li tum chingki je than lo penangan puthorani nangli thulo alang li company long chedam thulo labang so director long lapen abang so director alang li pan theglong lo alang li mekri buring ason si aning origin ason si theglong lo lasi labang so director arjulo tobe mate tumi kupisi nang li charli lo polo alang li chethan no ni li hemdam lo nangli nang toy teng sineli nili pai pen po ari venam lo nili theglong lo nili pai nili po adubdo piglo nili aprang ben chini ne la an kisungku nili pai nili po arian same vagla boni nili phan lo nang pacharli puse polo nili pai nili po akisung an same non ke nili da chinilo puse polo lapene director bang same alang ni ning sam pixi alang ni phan abang so a boreng abar sa alang ni phan people lo athe bang so director pulo nili sona munit si kenang ji bang akisung gichini un amunit si kenang ji puse alang ni pulo eli tum bang so to buben penang ana son il tum charli dam lo il tum amoral isi so se da amoral topic ilitum apa ya pu jong si o sumar ke hang aling ilitum pidet pulo tangte labang so au sumar same abi do kokji mo ilitum jong si alang litum pitek thi pulo tangte ilitum phan nang che dandu na son sitami do kokji apen bangka prek akisung alang litum chini ne deji alang litum methang panse che matha thek choji la si ilitum isumar pang kanghon pa mathang asaita toy tidet bang ilitum chokche alang litum apo apai ko ani kisung alang litum han same pachini nangji lasi alang litum apai po kopia sama ke claim ahul pen ke alang litum ponsi pa claim nangji lapen alang litum same realize po chichini po je ne pai ni po antong kisung ne nili phan lorang pacharli nili phanang pathe pading labang so alamang alang litum realize po lasi non new generation youth tum nili kachuning ri kang tungke lapulo nangli pai nangli po tum akisung nangli tum chini tha nili pinan theglong lo lapen arjulong lo non generation tum bike ke hang scooty ke hang ajuring tang pik ili tum same kedam tang same video se me thek monong lo adhek to ahem che phalang no po panu ta po la son lo adhek apai butumange asai jok ji palang litum long li same alang litum chojor nang set long li chojor chainong chojor mesi alang litum bike same nam piji bol se adhek tum kopilo che plan ji ke labang so bike pen abhalang no tum ge kunane chingthu dam rop ta doji lapende ki pi kangtung te bi nong ke kali alang litum pa chini nangji athe litum chini lo ko ma apia pusi alang methang somar phan bike pavek phoi kangtung te po kadok we a parents apia pusi me matha ji ne di somar matlim te nili somar bike vek dun phoi te tangka poisa dote pusi matha ji lasi litum epoi pai phangge litum pressure pire nangne iltum jong si ahok hak hero chiplang ji plotang te ili methang chuin kamon ili tum phanana miri keng ngai pi mesen lo ili epaya po kwan si jakong doma lan ke ili tum dolo lasi ili tum no si hero je plang ji brote epai epo akhi pen chot ke ili tum hero che manun e ili tum me thanga jakong ben si ili tum earning nang je mare chu income thek nang ji lalo pute me thang ke che nam pute ili tum hero ke che man samil tum chelon bol se me non ke epai po phan demand chot he meri che theng chot pen agari motor ke ve ke koson hero ko lilo lage zero lo kibi rakam lo ipo pai tuman long le bondhok pachi piji chainong pa jorji men emergency huda son pulo tangte punat men la kisu ki un e punon alang litum wate ilitum sejame bang long seme choram nam nang kok lasi ilitum bang joy ki proti ilitum bahal kon nam ko bol seme avi pulo tangte ilitum new generation ovi kimi atum matha pa menangji lapende pai po to maki sung seme chini dam onangji lapen therak me son ilitum news media long seme thek ponong lo kopi polol hai ken nalitum matha tha kavi bidong ma mate ka selet polo neli matha lo kavi binong ke kaliji kavi binong bote bor inon kapre ka sai klem non alang litum long po ari aking misian alang lim choklem non alang litum long po bang aria king hing no tumne ki bor i me thang che pangreng ji phan non ke alang litum ning ke hang tap
ning hang pruason ki longji pansia lang litum me heng no ka choklem stamido lagi pilo ilitum ipuji apu apai phan aman ki pima apu apai phan aman ki jor apu apai phan aman ki jor chot kali ilitum arbia khai mo se ilitum phan aman ang jor lo pir the joy ke pen lok ke ilitum success un e ilitum chipaduk vek nangji ilitum shortcut pen ke la ke alom so temporary phan chot lasting te lapete non nalitum la 1500 to 3000 to tangka lahai pen ke kupilo nalitum ke claim ipo itip long po itiba vedet po lapente mo kave ling si nalitum bang so sai si choklem po ma a big question ikaya long ke la ipong vet si kisung ji kanilang ilitum kave abatai doji la kave abatai tin sila nalitum la king no choklem po ma to alom so phan ke itip ke nalitum a problem solve det po bor samai puthora problem wang thulo pulo tangte nalitum ko son ante labang so sai lang non ang puthor choklem thon po te labang so sai la ke society phan mission ma mo next generation to generation ke pilo la ansu si khai pon bom lo non ke 432 bugadi moga thousands da mele po akhei no son la ke chanda pig la pente chi unda pig la si tum tong sikot pe non amar si la hai ilitum awareness program se melitum padonan ji la pente ilitum non ason ilitum chethan chi pon bek nang ji kalde lage si khai phane si ki wirang thek ka song si mandatory drugs ke chotum son lo itibe ji pupo tip jong si ke chombat lo polo tangte labang so munit iri uni de ji la son thak sin alang litum jong si itibe ji pu matha pen alang litum matha po choklem det po next puthot alang litum kailong kisung wang thulo tangte puthot alang litum choklem thule thot po lapen alom so phang alang litum problem se me solve po lapen puthot alang litum kailong problem wang lo pulo tangte ruipon le thot po la silitum la ke cheng ben silitum cheri ponang ji la itivet ke thang theji po pu bang litum matha thide rang ji la dak pen no kheng no ke cheng ji ke itip ke ilitum hengno re ri itip ke ilitum akheng no cheman de bon samay hengno pon chet po muge bahari khengno bang ilitum cheman tan po ke cheng si ke cigarette ki mong ga charli tum samay batai ke thomang si ing sibun chot thai ji mene mate horizon tum si tame sabu bang si jun dun chot ji mene bon samay ala bang so sap so pe lo ke cheng ke jun pon chet po muge abong da doru ni lo la son tak lo haya hin si tame nali tum itip e ji po nalitum itip kariyo lage abatai siang litum claim pon le thot po lage alang litum life lage totally spoil po nili kado go we nalitum viewers pansi nili lahai nang pu gali bol same hala ke heng no asai ke choklem vek pansi nili jongdam lo kupi koson si kisung lo nili tum chini dam de bon same option ke alang litum dolang ajat asai same ke pachun ji phan ke option aka prek same do isi vet ke kali ilitum jong si churi pulo tangte ka break option si tamedo tangka bidet posi nili la sonlo sondet lo kubang ke lage nili kroidam de athemne tangka kipawang atowar ke lagi isi vet kali lage akeme ason ke claim se me tangka pawang ya atowar do lapenda la tangka do pacham tum churi vungatum nalitum lagi isi akiso sonlo isi mental issue lo lage eldum chini lo ilitum jong si munit pulo tang te ilitum echor inut veje ante alang litum han matpen lapang bardam po nalitum mathai denon abang so video ni liki salam pen mania kai phan rupon clock pulo tang te nalitum nili phan same ya pon tha bon same ahok alam mesin alam ke litum same te than pon kok lo ke chok chedat bangge labang so video ke lang pen alang litum charge ai same doji bon same lage nang litum lang sai ponon me hengoma nalitum comment speak tha ni jong si konan ni kaning je dam chok chit den pulo tangte nalitum comment song same speak tha dapende nili same choklim bukali bon same nili kai ki same ni je choklim le bon same ni tum choklim ji phani tum ke bol ige kai ki same donang je no one is perfect labang so alami kado go bisam chine no one is perfect ahok lo bon sitame no one is perfect kuman ilitum bori edat ke chokji ma chokche no one is perfect pulo tangte ilitum perfect ji phani ilitum bori nang je new generation youth atuma semen nili chuning rilo nalitum jong si pene nalitum akailong chokchilang pulo tangte nalitum chepakeng no nalitum apodolang kaiki seme derde nali non majong si nali keme abang pu abang pichman ji pute non mat seme nali chipaman un nililam the pading damo elo nili soji anta soilo na si chokchi do an seme nalitum nili phan dia tha lapente labang so channel nalitum subscribe ik vek tha uthod ilitum chethan chemum pon bomlong ji phan lasi dome thakme kardo